Мынакей ассаламу алейкум ат сүйүүчүлөр, жылкы көрөрмандары, саяпкерлер, амансыздарбы? Мынакей бүгүн Жалал Абад областы Нокен районундагы күчтүү улакчылар, күчтүү атбаздар чогулуп, мынакей улактан кийин торпоктун көчүнөн кийин чогулуп, бир аз маектешебиз. Туугандар, сиздер каналга катталып, жакшы ой пикирлерди комментарийге жазып, ошол жерден азыр Кудай кааласа акаларыбыздан бир жакшы суроо жооптор болот. Ат багыш боюнча, ат суутуш боюнча акаларыбыз бas сүйлөп берет да. Мынакей өтө узун болуп кетет анда. Ошо узунураак болсун да ака. Мени бүгүн Алтынбек Уларбекке сүйлөгелейин, Сөзлө сен сүйлө. Бүгүн улак өттү, зор болду, жакшы болду. Ынтымакта чабып алып, өйдө Кыргызстан. Эмнеде тааныштырып коелу Алтынбек. Бияк эми көпчүлүк тааныйт. Тааныбагандар дагы бар. Биздин Нокенде Лелин жолдо Уларбек ака. Бизде баягы мурун айтып коюшкан кал 5 жинди деген. Ошо палвандарды эми ошо катуу чабып жүргөн ошолордун небере чеберелеринен болот. Бияк мынакей Бакалек баягы Бакы Какы деп Какы деген бурул атты чабып туруп нүкү көп чабат. Ошол аттын эгеси Тайрайыштан баласы. Бияк Уларбек аканын нүкасы алтын эң кичинекейи. Уларбек палван нүкасы. Наркы түгөл Абдурахман ака деген барлы раматылык өтүп кетти палван. Биз деле көргөн эмеспиз. Элдин баары айтып турат. Илгери ошо Уларбек акаларга тууган болду. Ошо ката палвандардын неберелери бул дагы. Жакшы тааныйбыз эле. Карып калды десек 2 машина таштады бирокчу. Сезонда? Чоң сорундарда. Асыл ошондой экен. Бияк сен алтын бияк жанында турган өзүгө улак чаппайт, саяпкер. Чокмор дегес. Жакшы атты карап багып. Бияк Айбек, Карышкыр палван деген. Айбек экени тааныбал адам экенсиз, Бияк Кочой палван, бул дагы Лелин жолдо. Жаңы турмуштан. Мынакей. Палвандар менен отурабыз да. Мен Муса, Кадырдын баласымын палван. Аралдан. Өзүм улак чаппайм. Өзү берде жалаң ошо таанымал, ат кармап, эл таанып калган адамдар да. Анан мен баягы узактан башка жактан көргөндөр үчүн биз силе тааныштырып коет Муса ака. Ошо бурактан көргөндөр үчүн тааныштырып койдук. Анан ошо ат жөнүндө сүйлөшүп отурат элекем. Сага да чоң рахмат экем. Дуаны бердик бая. Иншалла. Уларбекке маршалдан кичине сөз кылбайсызбы? Эми маршалды баадырда тааныйт, эми чаа билгем бар. Маршал кайсы жылы колуңузга түштү эле? Маршал 12. Жок 2008-жылы да. Сизге барган. Сизге келгенде 4 жаш. 4 жашына келген. Ошону 12 күздө болгон да. 12-де да. Ошо кыштысынан жаңасы өткөндө күз алган саатыга алып, мен курбаматыр өзү. Анан саатыга кайтып калып, саатыга кышта кыйын, ушуну албайсың деп болду барам деп. Анан көрүп калганда жактып, жаки досум келип бүтүрүп 350 миңге алып берди. Айбек мага ал деп биринчи. Ушаттуу го. Ооба. Андан кийин эле кыйда демек ошо кунамчысына да ошо курбалан кулашабан кылды. Баласына берген эле. Баласы 20 миңге сатып алган тайында. Кийин сатам деп калды. Садыга мисалы алыша менен кыйчып калды да, чаптык да. 4 жыл, 5 жыл чаптым мен. Кийин Өзбекстанга сатты. эмне болуптур азыр Өзбекстанда? Өзбекстанда бар экен ал. Жакшы атпача Уларбек. Бир баласын 30га бербей атат деле. Азыр менде сүрөттөр бар балдар. Ошо бир бай фермер алган дейт, анан мен Азыр бирөөсүнөн экинчи адам өттү. Маршал Нокенде канчадан маршал болгон, өзү бири Нурчегекеден чыккан Өзү дейт. маршал деген ат биринчи ушул ат болгон. Андан кийинкилер эле кийин маршал болуп калган. анан Савадага барып калды. Бул атасы маршал болгон. Ошо Нурчегекелер койгон маршал да бар. Маршал Нурчек Маршал болгон эмес. Маршал ушул коюлган. Мен айтып берейинби? Турчулар. Анан Савадага алгандан кийин барып үйдү багып отурабыз баккандан барып беттер ушу ат коебуз деп. Майыр кайсы? Маршал деген Метратта жамаат ат болгон экен, кыйын ат. Бул маршал деген чыккан, маршал коюп ошону маршал койгон. Кийин маршал да кыйын болуп чыгып кетти да. Жок, бул маршал деген генералдардан да өйдөрак болот. Ошондой болгон дейт. Ал малда Муса Кангантиевдин кашкаты бар эле, генерал деген. Ошонго Савадага маршал деп койгон да буну атын.
Bekerinden koydu. Bizde sakalda çıkan emesi marşal. Yok, anda marşal деген аты ушул эле болгон Sen şu экен. at çıkan bu, çocuk adam çıkan bir şu koyarıp koyganda meni şeysinde de. Atası. Atası hem jakşat bolgan eкен, ha, biralar marşal. Marşal'ın tüyü nemeden çıkan ekan atası. Mutuna olan. Amı tıravadan bak. Men hep geldim. Vallahi be. Karagelat bolgan dedi, akaygan. Ulu dostuma göz alıp gelip mutlu cezini alıp. Ceza oldu bizge. Ulaşık hesap satkan. Ana oşundan şu tuğru veren çıkıp kaldı. Yukarı çıktı. Bol elektrikler çıktı. Men 2008 yılı kumaşa toyganda o bir yıl mağap yapıyordum. Anısı ki kunan boğanda Aybek'e verdim. Yani cevap olanda. Aybek'e verdim demiş. Aybek oturmadı da. Şam benim. Ana şu çıktı ki. Эми о кочо чабып аткан Сарат каяктан чыккан? Заря. Кимден чыккан? Сара. Аны Тайпс. Ахматовlar. Жақсы білет. Ahmatoğlar. Koçoy çapkan salat. Tu han ne öylesi de? Ama şunda ya. Sarı benim adam. Ahmet Cezlem han da ayır koygonda o üzüregen bir beys koşulat da koşkon. Oşonun bir jerde beys koşulganda oşo bir kara yer kulun tuğan keyingi жылы. Al o men o boğutta tuğandan var tokta olup kanattar. Oşo naka talanttın beys olgan, neme at olgan. Oşana nemege satkan Janibek'e. Janibek özü Ahmet Cezlem'den ekte üstü tay alıp biye kılıp Sarı beli algan ekte Sarı beli. Ekte sarı beli algan. oşonun biye oşonu ayır koygonda koçoyun attары түшкөн. Энесине тартып тур да сары болгон да була. Bunun atası kандай ölçüsü? Atası Karagelat boş. Kiçene atele. Kişinege Karagelat. Çoğun var lan. Ki çolak Biyeleri bol. jakşı. Çolak bol oldu sat canı. O ahır o bayılmettir bir jaka bar jok kıldı. Бакалайым катты билет. Historiyasını düşünün ya koçay. Бакалейке өтө каттуу кай саат чыккан, эмне болгон полный история билет экен да. Полный билбесе дагы Башқаны білбесең, ханды толық білет да. Ошон үчүн ушуга жөнөтө берет сурак атмар. Эмеси буяк ханды билген себеби дагы ошол именно түбү кармагандар жездеси болот да. хандырук канмагандар, а? Han Kayseri'de Хандыру kızasına satılgan mı? Han o ne duran? Dille ha. Эне тарапта. Al oşa kal kan boldu özü. Эне жагы ханды. Andırın var belgesi çapasın. En gördüğüme çaktı da. Onu da ötkündür. Ben kızılar taşıgan çoğundu. Kaçan dolarga? Ahmatova 500 mal dolar öğretti de iyi Jack'i öğretti. Jack'i şu alemin dostu dün asratlı. Evde Volga'nın pulunu algan var belki. Bir Volga'nın pulunu algan bunda. Kız burada o vakta. Ayşe'nin geldi. Göp nersenin de şu Uran degen Nemi Volga'nın pulu Ayıp mu? sayap geri. Şuradan bozattı, can algan eken sebedege bayağı bozattı. 25 yıl saygan. Volga aslında 25 yıl olacak. 25 yıl Jack'i büyük olan. Ana taşıganmış aslında. Hamle. Jeteydi. 2011 seçti. Arka o ömürde düşük çıkan attı şöyle. Şu at. 2011. Han mı? Şu an bu 11 bile olmuş edin. Han jakşat için 25 kımbat satılganda ki ha? 25 yıl buraya tay. Sonra da bu basır onu bosak. Kim ulak beden böyle Jack'i büyük olanda. Ошо жылдары зорлуктар болгон а? Барбек а? O amanda deputatlar mesela köp bergende. Deputatlar geldi. Эми муну улар баягы муну улактардын тартиптери болуп аткан мына интернетте дагы көпчүлүк көрөт. Ошол боюнча дагы бир азыр өкмөт чектеп атабын, аркы берип атабын, өзүңүздүн ой пикириңизди ham айтып коюң да. Emin hazır nöbetçiler buna gördüğünüz Noruz'u turadı baktım da 5 yılda. Şu ben toktop kaldı. Emin hazır Çondoruz'dağı Noruz'u baktır. Bir nese çeşilette bu demin oyunda. Ulaktı toktop bayt koy toktop kalır baytta misal ulaktayım. Kırızın oyun toktop çıkayım dedim abi. Bir adam onu böyle basıp ol bayt. Gece bir deputat da sıkım olarak biraz oldu. Bunun bir emesine çeşerek bizi. Güzel çeşette karaç. Cevası o söz Özbekistan'da yakılıp ama Türkler'de kalp bozu organ adamları gelip takta tuttu savlattı bana da şunu kulak. Özbekistan şuna de tertip güçlü. Bizim tertip yok burada sanki. Өзбекстандагыдай бизде стадион жок так а? Yok bro. Bir oşuna kurşak da. Orada orijinalde bana. Bir adam cüva adam Allah aytı. Vakti. Ооба. Түшө турган жерде козу каяктар Ооба бар. oşuna. Түшүп алса, Atcan cüva adam insanlar varsa. Cüva işte. ака эми бул спорт да болчу. Бул дагы улактагы спортко карайт. Ошол 1-2 неме бар экен да. Баягы дин боюнча дагы жаа атканда дагы анан аттын үстүндө жүргөндө ошол адам менен периште бирге болот экен. Жаа атканда дагы Mıka gel. Buna mıkıda sayıp Ya, mıkıda gel. анан ошонго ака Basıl ey. Yatağa gelin.
ulakta bir adam ölüp kaldı da öyle hızlıca olmadı. Ötüm onu yapar. Ötüm. Bayağı dünya öyle. Kıştan gizlerdi oynarken sportta. Kamon haber verin saydı. Kıştan sen moğul botlar altın ötüyorsunuz böyle. Ya bunalar diye parti. Kartın olar. Atı çıkmagan palvanlardan ular. Öte güçlü palvanlardan. Atlar talalar kandal durar aka. Ulak çaplar mı je başka? Kaşak kalangirleri mi? Yaxşı. Geçen soğuk oldu artık koy. Aka bugün qancha salım oldu? 2 saat. 2 salım. Yaxşı. Bunu yaşta yaxşı le. Hazır 43'e çıktı değil. Ova. Şimdi olmadı degemden 43'te hazır gevrekisi peçkanın tügünden mışıktan caytalaşlı oturan. Allah çağı aşırı narafta dursun. Hayır, yaxşı otururlar. Ama Yolumuz versin ha. Musa aka көп kitap okugansız aka sizin sözleriniz qayaktan kelip qolaveradi bir elden uqmagan sözler duğabızda aka sizde. onlar belki o'sha cho'nqar kishilarni ko'pchilik Ular be aka. O eskiden çabuk kelesiz da. Men es tartqandan beri andan burnam çabuk жүрсеңiz keraklar. Soyuzdun ulagын çapqansız da siz. Bak kichkina ilashgan bilaman. Kichkina ilashgansiz. Hozir ham chopib yurasiz da. Oşol vaqtdagi ulaqlar menен hozirgi ulaqlarga qanday baho beresiz siz? Men o'sha ulaqlarni men aralashib qoldim o'shundan. Shashinaga o'sha molda sal yashirib, men asarchim jashmon ekan. Ulaşalar varlar şu sporlarda. Bir at tegeren emas demen şu ayran tamamdı. Hazır şu tegerenden bir bela olur başlamam oldu gene. Ha? Şu tegerme olganmiz. Ya amalı bir adam tegerdi demez ya şu salatdagi. Ana gele bir yarım saat dırmıtile. Men aşirega yaqtında atasını bas. O'sha mudrat savatda 10-15 minut 20 minut engegime turdi dedi. Qanti turadi demen ayran taqadi. Nega chiqadi o'sha mal? Keyin o'sha aşirega o'sha mana kuchmani ko'patamiz zapatda. Şirin'in monitör dedi. Ki şart alıp çıktı orada. Ona 5 çıkışlar kadar ekanın nemesine mas güçlü taştagan ha. Ay kıylatın onu atladı. Ko'gatıldı qo'shildi. Ko'gatıldı şu an atladı. Oşo ilgerki ulaqda bir aytib bergende. Şu attardın başı birigi bile şun dımıp turur etkenler de ulaqçı. Oğlum dep koyun. Yerti ağzı bir buranın bizden atarken başı şu terenip kaldı esasen. Bunu o atarken o dep koyun. Hazır sorun ciddilerim boyut ettiler buraga. Amalda bir sorun çal koygan emas de. Ha. Mesela oşo razı çoğumuz bu tayır olsun mümkün değil de. Ağzını bir sayfada 10-15 tane bir sayfa koyuyordu da. Maşa sayfa koyuyordu. Sorun büyük etti. O sorunda sadece adamda halvanda Hem barçılık boludu taka. Oşuna köp köş gerek de. Doğru. Barçılıkka köp, anan janjalı muhtaç kılıp sorun kılaverse bolboydu. Hem gevirden tiyip qarap O'zbekistonda ulaqlarni ko'rib, sorunlarni sayayotgan tartiblarini ko'rib suqlanasın, biroq o'zing jeriңе жетпейdi da. O'zingdagi ulaqqa жетпейdi. Misol uchun o'zingiz sen shu yerda turib, Nokenda turib ele Jallabodga borsak, ulaqni jaqpay qolib kelamiz bor. O'shonday sayaqqa O'zbekistonga borsak, o'sha jaqpay qolishi mumkin da. Uzoqdan ko'rib, stadionlarni ko'rib o'tamiz, yaxshi shukur. Biz ham o'shanday stadionlarda ulug'liq o'yinni jo'q qilib qo'ygan bolboydi. Al jo'q qilib qo'yish o'z-o'zidan bo'lib qoldi. Hozir zamon zo'r bo'lib turganda, har qanday ulaq, har qanday to'y shu zamonga yarashadi da. Bizda o'sha soyuz buzilganda kichkina ilashganmiz. Zag'arananlar, jo'qchiliklar, o avtobus ham yo'q. Bizda o Kamchatkada yashaymiz. O'sha yerda buni Komiteringacha qancha bir 15-16 kilometr chiqsa kerak, bir joqqa borganda jo'y o'shuncha bosib ketchilar. Anangi telefondagi bolboytili akam studentlar subota kuni o'sha kelibdi, 60 ming o'sha qarab chiqadilar. Buni hozir zamon zo'rda, shu zamonni ko'tarib yashashimiz kerak-da. O'shanday ulaqlarni berish kerak, o'sha ulaqni o'shanday sorunlarni bo'lishib olish kerak, janjal qilmasdan. Hozir palvonlarga narxni berib desak, bo'lmay qoladi. Biroq bari Gövürk saytida kommentariya yozib qoladi Altınbek, başa ulaq nima qilgandachi Tapılqanını aytib qo'ying, Gövürk suvatda. Bayağı kommentariya yozildi, o'shuncha rasxod qilmay, anan keyin bevecharalarga olib berib beribdir ulaqdagi sorundichi. Anan moldaga olib duo olibdir.
Beçara koşunasına berip değil deyiverdi da. Degenden hem şu köçede жүрүп algan, жүрүp şem алыг баягы alamdın avliyası aksakallar dep koyat da. Avliya degen bardыk nerseni gözө görüp, aldın ala görüp turgan nerseni aytat da. Oşonda aksakallardan soradım da şu palvandardын duasını alıp alат. Niye bu palvandardын duasında bu palvandar ulakты çağıp жүрgöndөрдү көпчүлүк карап турат дейм. Oşonça ulak bolsa, biri alıp çıksa, oşonça adam nazarı düşse, oşolardın duası tiyet eken de pıramay. Doğru. Anan oşongo uşuların palvandardын duasını alıp alaylı dep, buna mikrofonda süleşip duanı bereket degen sebebi de oşol. Köpçülüktün oşo palvandardын duası tiyet deyt da. Anan keyin bayağı jetimlerge berбепти, narkı berke degen dep jaza bergenlerge aytıp koyarım, al berip atkan adam jetimge berdim dep aytpayt da. Чымы? Ал жетим аманы көтөрө албайт. Мисалы мен паланчага берип койдум. Мисалы үчүн бирөө ооруп жаткан болсо берсе, мисалы үчүн паланча кыйналып аткан бердим десе, ону адамга катуу тиет алган, берген адам. Ал айтпай берип коюп анан биягынан кылып аткандыр. Билбей эле улакты бербей, расход кылбай, наркы берки деп улак чаппагандар да. Улак даяр армия да. Даяр армия. Башка дүйнө мамлекеттеринде атчан солдаттар бар. Бизде жок. Неге жок бизде? Bizim memleketin politikasında aytılmagan politikada bu işe bilet de bizde altcan sallatlar liboy malda da yani. Biz az şart atqa oturup çağıp keteberiyoruz da. Başka memleketlerde 18 yaş falan alıp gelip alıp 2 yıl atqa mingiz yürütedi eken ne? Alaram biz şeylik mine albaydı bari bırak ha. Saldatlar mine çıkı de bizim ballar önengen şu böyle toprakta alışıp otmuyor. Çoğu acıramatılık жатқан жері жайлы болсын айтқан ғой бұнда улақты ошол бир немеге балдар кандайдыр бир неме болуп калганда даяр да. Мунун палуандар ошондой нерсеге даяр да. Азыр любой малда чардатты менен чийип кете берет да биздикилер. Эми катынгарга дагы миништи үйрөткүлө деген ғой. Өзү ака 3 нерсе сүнүп өткөн да, ошого ат миништик, атты жайдак минип чабыштык. Анан кийин жаачтык, кылыч менен үйрөнүп коюштукчу. Мусулманчылыкта? Мусулманчылыкта сүннөт да. Сүннөт да. Ошо Кудай кааласа бардык жакшы болуп кетер. Неме экен ака? Ат чабышты, суда сүзүш экен айтканда. Анан жаатышпы ушундай болуш керек. Суда сүзүш, эң туура айттым. Суда сүзүш. Балдар ошо койду сүзүш. Ооба. Жаатыштык, суда сүзүш, анан ошо ат балды. Ушундай экен. Malem Altınbek, rahmat eylesin. Көп тартып сен дагы адамдар жейрик кетпесин көрүп аткандар да. Яка зерикпейт да ат Nükemlerini örkünde versin. Elden kızmatı kılıyor. Ака муну эл көргөн сайын тартканга жараша узагыраак тартып алсын дегендер болуп калат да ака. Ошону бая Көчөй палванга. Сарат чапкан палванга. Азырчы бир немеде адамдар кээ киши көп жерде мисалы биздин ат сатып жүрөбүз да. Ат чөйрөсүнө жүрөбүз. Паланча жакшы тай барбы, өспүрүм барбы дей берет да. Муну көрүп турган атат. Муну Уларбекадан баштайт. Уларбекада баягы Нурбека Мурашевдин алтын чабып жүргөн көк аттын баласы бар. Көк ат Кочоң аканын көк аттынын баласы. Кочоң палваны. Ошол аттын уругунан 3 киши да бар. Хан уруктан мына Бакалек да бар. Хан уруктан, али бурулдан. Belki хан уруктун сарысы өзү чабып жүрөт го. Ал бир көгү бар өзүндө. Ошондон уругунан ушунда бар тайлардан. Bizde taypay yok. Tugölde bilmiyorum. Bilgenim aytmam. Ha 20 dançak. Bunlar şunu koydu. Gıp çap çocuğum ben. Kimge gitti al? Жалотқа саттым бе дейді? Bir жаққа sattınız mı orada? Burada ayırda jöt var mı? Kim degeni? Жалауатта Нияз деген досым бар. Ошону карып калганда сатып жүрдү деп, жашлы болсо керек да бар. Жашап. Aşağıda 4 yaşında. 5 болду. 5 oldu. Кийин не сатып жүрдү десем, Жиып койгон булар бек өзүңүз. Биз эми силерге сөзгөрүп кошула алсак сакалдары. 6 болду. Ne de yüzeyim şu tımağız üzülbösün, daim şu bir boloyduk, Kuda kalasa, büyük sezonda büyük kudası büzü götüreyim. Caylı dolakta olacağım, şaşarız. Nasıl olsa altın ülkemizden rahmat, altın ülkemizden neşilerin iyi gitti. O da ölsün, elde kızmatı kılaver, baktırı yaşadan bol oluyor ama. Ana, talaşkan seyip olsun, den sotu olaydı, daim zaman tınç olsun. Padişalarımızda tınç aman bulasın. Allah. Niye kiralamayı durasın, paylap yaş bola kalksın.
Geliyor ya başlık amına. Kumaş balkondan alıp kayıp.